Iha fulan ida-ne'e Departamentu Pediatria HNGV fó atendimentu ba labarik 96 ho moras dengue, husi númeru ne'e na'in lima mak mate, no na'in 78 rekupera, no na'in 13 daudaun ne'e sei baixa hela iha departamentu refere. Entretantu, iha fulan tolu kotuk, Pediatria HNGV rejista kazu labarik sira ne'ebé mak moras dengue hamutuk 115, husi númeru ne'e na'in ida mak mate. Fulan ida-ne'e, sira maioria labarik feto, ho idade tinan 5 mai kraik mak mate, ne'ebé totál mate ne'e iha mane na'in rua, feto na'in haat. Ne'e iha, sá, iha munisípiu Dili nian. Kazu dengue be primeiru maka'as ne'e mak iha Dili, rejistadu iha fulan ida-ne'e iha Dili, segundu maka Ermera. Mai husi Ermera. Maioria sira ne'ebé mai lakon vida ne'e tanba la to'o 24 horas, foin tama, hanesan tama iha na'in haat ne'e hanesan tama iha, ida mate iha dia 14, tama langsung mate liu. Tama langsung mate liu, la to'o 24 jam mate liu. Sira maioria mai ho kondisaun ne'ebé grave loos tiha ona. Maioria sira mai ne'e tanba tarde, tanba tarde. Dala ruma mós tanba sira dehan la iha transporte, labarik moras tiha ona, loron haat lima iha tiha uma, tanba iha impaktu mós ho saida, surtu, saida, pandemia COVID ne'e, entaun halo populasaun sira mós ta'uk, entaun sira lori sira-nia oan mai, i to'o mai mós tarde tiha ona. Ita labele salva. Tanba balu ke dala barak liu sira mai ho dengue shock ne'e. Dengue shock labarik to'o mai, labarik hanesan ba Tetun dehan katak desmaia tiha ona. Esforsu para atu reintegra fali nia, saida, fó forsa fali ba nia maibé labarik ho kondisaun ne'ebé grave loos, entaun ita labele salva. Iha 24 horas nia laran, entaun ita labele salva. Maibé barak mai ne'e, balu mai antes sih, balu mai antes, balu ho inisiativa rasik mai, mai hosi sentru saúde, balu mai rasik iha ne'e. Sira mai ne'e maioria ita halo tratamentu entre 6 dias, hosi 3 to'o 6 dias. Entaun ne'e sira bele rekupera fila fali sira-nia kondisaun. Entretantu, tuir estatístika husi Departamentu Adultu Hospital Nasionál Guido Valadares, husi Janeiru to'o Marsu, ema na'in 79 mak infetadu ho dengue, husi númeru ne'e barak liu sofre dengue fever, ho idade tinan 5 to'o 45. Octaviano Gomes, Joanico Pinto, GMN.